Әскердегі әлімжеттік қашан тоқтайды? Бүгін Сенат депутаттары күштік құрылым өкілдеріне осындай сауал қойды. Қорған саласының мамандары бұл бағытта ауқымды шаралардың қолға алынып жатқанын айтты. Мысалы, алдағы уақытта әскери бөлімдерде бейне бақылау камералары көбейеді. Қазірдің өзінде ата-аналар сарбаздардың жағдайын үнемі біліп отыруға толық мүмкіндік алған. Тіпті киім, тамақ сапасын қадағалай алады. Ол үшін әр әскери бөлім жанынан арнайы ата-аналар комитеттер құрылған. Ananın közümen balanın askeri kızmeti degen kazir ülken auqımda aksa jürüp atır. Onun da ayasında bükül atanaların kerek kezde özlerin tolıqqanda mälimet bizim karolu küştün alalat. Odan baska atanasımen beyne qoğrau degen aptasına iki ret atanasımen vizualdı türde ekrandan monitordan özü karım katına şasayılat.